Hais nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no ces ua tso kiag lub tsheb khib nyiab li tawm na. Hais qhia rau peb sawv daws paub tias lub no ces hais meej meej rau nej tias mas yeej tsis kos kiag qhov tsi os. Nws los a li cas yog li cas, paug tsho li cas yog li cas, tab yeej zwm me ntsis, zwm kua me ntsis xwb na. Thiab qhia rau nej tias txim zam xoob ne ces hais meej meej tias yeej hloov ne, tiam sis mas zam xoob ne zam xoob xim luôn nha mọi người nha, không phải là zam xoob điệu nha. Thiab qhia rau nej tias tsheb ces lub ni plaub tsib tsom lawm xwb ces nws yeej tsis tshiab tshiab, nws yeej khaub khaub hlab li ni. Tej ni xwb xab tej tas hu hu, tej ni yeej muaj tsis pa li ni na. Muaj ib tuam las daws kev maiv ngon thôi. Lub maiv ces hais tseeb rau nej tias yuav num maiv rau nej. Num kiag dab kiag ib teg xwb yeej tsis tias ho yuav daj ob teg os. Txeeb li nyias tsis tas tias nej tsis tin tưởng mas tin tưởng ua nyob rau hauv koom tis los tsis tau, ua xib tuaj rau nej twb tau. Lub maiv ib puas puas no xi kiag xwb tsis txawj nraim tias qhov thev na. Yeej ib puas puas nws tsis lam khub ib qho yog nhất bẩn no tsis. Máy cực ngon, cực đẹp luôn. Đi lên dốc không giật, không tí nào luôn nhá. Tej ni nws los a li ni. Tej ni tsis tias ho yog muab kho los ces ho muab ntxuav. Tej ni mas yog ib nyuag yaug xwb nws los a li cas nws zoo nws li cas tsis ib puas feem pua tsis tau koj kiag. Hais txog sab ni, tej ni nws yeej xwb xwb li ni lawm lub ni. Tus twg yuav xav nyiam kom zoo nkauj mas yuav tsum hloov vov. Tej ni ces yeej kos kos tiam sis mas ib yam li ua tib si hais tas hais thiab peb ua neej nyob pem roob ces tsis paub tias nej mus koom tis twb yog ua nyob ne los twb yog yom. Yus lub neej tseem poob qab deb heev ces txoj kev txom nyem ces yeej nrhiav tsis dhau, yeej tsis muaj ib tug ces muaj muaj nyiaj. Yog luag cov muaj choj ceem ces yeej tsis quan tâm txog yuav tsheb qub ni, qub los yeej lawv pov tseg mus yuav tsheb siab. Tiam sis tus twg tias ho muaj txiaj muaj choj ceem ces mus yuav tsheb lawm los ho txhob thuam tias ub khib nyiab npaum ub npaum ni cas tseem yuav muab los qhuas muab los kha thiab tiam sis mas ho tseem tshuav peb cov Hmoob tseem nyob poob qab lub ntuj poob qab ces tseem txom nyem ces ua thiaj los qhia rau nej. Los ni ib puas feem pua tseem zoo zoo heev los ni nyuam qhuav hloov kiag kaib khuam dai las ob lub hlis xwb. Ni lub ni nej ntsia nej yeej pom lawm cov veb ni, lub ni hloov tau ib tog hli, lub ni hloov tau ob lub hlis lawm tab sis twb tsis caij hlo thiab cov, cov ntawm ni mas yeej tu me ntsis me ntsis thiab tiam sis mas nws ib puas feem pua nws tseem nws nyuj mawv. Nyoog xib kub nws tej tsis tau yaig hlo. Tab pom nej tseem ces yus coj mus nej txeeb li yog nej tshev nej tsis hloov nyiab mas ua tsis paub tiam sis mas hauv nej ua hloov ib txwm nyob tshiab lawm na, ua hloov kiag nyob Honda đàng hoàng đảm bảo cho nej. Tim sab pem ni điểm đăng ký, điểm đăng ký tej lub niag tsheb tooj paib, qhia rau nej paub. Nws muaj muaj nej xyoo ni ces nws yeej qub qub li ni os tsoom me phooj ywg. Ua yuav ua ntej ni nyem ni ces ua qhia nej tias ua tso hauv video ces nws tau ntev ntev na, tso tom TikTok ces nws luj luj xwb, ua tso hauv video ces ua yuav sim kiag rau nej xyuas. Txawm tias nej nyob rau hauv koom tis no tsis kaj mos, ua xib tuaj rau nej, peb mam tham tus nqi. Lub ni ces ua hais rau nej tias nyem ni ua báo giá cứng, tshaj ua tsis yuav tsawg ua tsis yuav, yuav kiag plaub tsom tsib xwb. Tsoom me phooj ywg sawv daws, lub ni nyem ni ua los ua hloov nyiab ni, ua los kho zwm me ntsis nyem ni, ua yuav plaub tsom tsib xwb. Tsawg los ntshe ua yuav tsis muag mas tshaj los ua tsis yuav. Yog nej tus twg muaj siab yuav ces caum ua caij rau nej saib na. Tuaj deb ntsis thiaj li pom meej pom tas. Tsis rov qab caij hla. Một điều kiểm tra sáng trưng. Haib kawg nkaus li qhov nej pom ni na. Tus twg muaj siab yuav ces hu tau rau lub xu teem 0357037985. Twb tau mas hu tom Zalo 0357356519 twb tau. Yog Zalo, tus twg muaj siab yuav ces hais ua xib tuaj rau koom tim twb tau. Peb mam tham tus nqi xib, tus nqi xib ces ntshe nej yuav thab nej 100 feem pua ua yeej tsis thab. Nguyên giá xe 4 triệu rưỡi. Nyiam xa tes hnub mas hais ncaj qha tias peb mam tham qhov nqi xa tes hnub, tiam sis mas tshaib qub ces nej tsis xa tes los twb tau. Ntsia tej ni, nws qub qub ces yeej muaj li nej pom ni xwb. Ces peb mam sib ntsib dua lwm daim video na, nyob zoo nej.